Buurnroos von Fritz Meyer-Scharfenberg. Buurnroos, düsterroot, blöht vör't Huus, lücht ut en grönen Schoot di to'n Gruß. Kumm dörch de Döör, stahn ich buten. Segg, wat stellst du vör? Köönt w di bruken? Hest du 'n Minschenhart, frie von de Lever weg? Maakst ut Witt nich Swart? Kaamt wi woll trecht. De Wind, de bruust von Baden her, dat du, mien Jüngling, slaapst. He suselt lies an unsre Döör, wenn du den Sandmann dröppst. He suselt lies an unsre Döör, wenn du den Sandmann dröppst. Nu kuschel di in't Kissen rin, maak sacht dien Ogen tau. Du weetst woll, dat ik bi di bün, du hest dien sekre Rauh. Du weetst woll, dat ik bi di bün, du hest dien sekre Rauh. Mien Lütting, slaap, de Wind, de bruust in't Strohdack un in'n Boom. Wi hebben tosamen nu lang noog smuust, nu word di goot en Droom. Wi hebben tosamen nu lang noog smuust, nu word di goot en Droom. Die Königswahl unter den Vögeln. In oll Tieden harr jede Luut sien eigen Sinn un Bedüdung. Den Schmidt sien Hamer reep: „Schmied mi tau, schmied mi tau!“ Den Discher sien Hubel sä: „Da hest, da, da hest!“ De Rööd in de Möhl säden: „Help, Herrgott, help, Herrgott!“ Un wier de Möller ein Bedreiger un leet de Möhl an, so füng sei an, Hoochdüütsch tau spreken un fraagt ierst langsam: „Wer ist da? Wer ist da?“ Un antwoort denn snell: „Der Müller, der Müller.“ Un toletzt ganz geschwind: „Stiel tapfer, stiel tapfer, vom Achtel drei Sechser.“ Tau dei Tiet harrn ok dei Vögel ehr eigen Spraak un wull sik denn ok einen König wählen. Bloot de Kiewit wier dorgegen, dei wull en frien Mann blieven un reep in sien Angst: „Wo bliev ik, wo bliev ik, wo bliev ik?“ Un güng in dat einsame Muur un leet sik nich wedder sehn. As nu de Wahldag wier, dor keem all de Vögelwelt angeflagen, sülvst de Kuckuck mit sienen Köster un ok en ganz lütt Vögelken, dat noch gor keinen Namen harr. Dat Hohn, dat taufällig noch von de ganze Saak nix hüürt harr, kakelt: „Wat, wat, wat is denn dor to doon?“ Avers de Hahn kreit ehr tau: „Luderik Lüüd, luderik Lüüd!“ Un sei süll man still sien. Dat wier nu utmaakt, dei süll Vagelkönig sien, dei an'n höchsten fleigen künn. Ein Gröönjäger, dei in'n Busch seet, meint, dat dorbi vele in'n Nettel liggen wörrn, un dat dat veel Tranen geven würd, un reep: „Natt, natt, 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 natt.“ De Kreih avers schriegt: „Quakuck!“ un meint, dat dat allens woll in Freden afgahn würd. Dormit keiner naher seggen künn: „Ik harr noch veel höger fleigen künnt, wenn dat nich düüster worrn wier“, so güng dat Fleigen üm den König gliek des Morgens los. Dat wier ein Susen un Brusen in de Luft, dat all de annern Diere glöövten, de Welt güng ünner. Se flögen un flögen. De lütten Vögel kemen bald trurig wedder torüch. De groten höllen 't länger ut. An längsten överst de Adler. De steeg so hooch, dat he de Sünn de Ogen harr uthacken künnt. Dor repen all de Vögel: „De Adler is König!“ Dor krööp ünner de Bostfeddern von den Adler ein ganz lütt Vögelken herut un schriegt: „König bün ik, König bün ik!“ Un do he nich mööd wier, so flöög he nu wieder in de Hööcht, so dat he den leven Gott op sienen Stohl sitten seeg. De Vögel wullen avers dat lütte Ding nich to'n König hebben un säden: „So'n Knepp künn nich gellen. Nu süll de König sien, de an deepsten in de Eerd rinfallen künn.“ Dor kratzt de Hahn mal, de Aant sprüng in'n Graven un verrenkt sik de Been. Se wull dor nix mehr von de Saak weiten, sleept sik na ehren Diek un schüll: „Prachewark, Prachewark!“ Dat lütt Vögelken avers söcht sik en Muuslock, krööp rinne un reep mit sien dünn Stimmken herut: „König bün ik, König bün ik!“ De Vögel säden: „Dat geiht wohrhaftig nich. Wi willen dat lütte Ding nich wedder rutlaten, so dat dat verhungern mütt.“ De Uul wöör as Wach vör dat Lock stellt, un all de annern Vögel, de von den Wahldag sehr mööd wieren, güngen to Bedd. De arm Uul müss nu mit ehr groten Ogen unverwennt in dat Muuslock kieken. As se avers gor to mööd wöör, dacht se: „Oh, ein Oog kannst du woll tomaken.“ De lütt Kierl wull gliek wegwitschen, as he dat seeg, avers de Uul harr mit dat ein Oog goot oppasst, un he müss den Kopp snell wedder torüchtrecken. Nu dee de Uul dat eerst Oog wedder to un dat anner op un wull so de ganze Nacht afwesseln. Dat harr ok ganz goot gahn, avers de Uul vergeet man einmal, as se dat apen Oog wedder tomaakt, dat anner dorför optodoon. Un wutsch, wier dat lütt Vögelken rut. Von dis Tiet an darf sik de Uul nich mehr bi Dag sehn laten, sünst kamen ehr all de annern Vögel op't Fell. Se is nu Nachtvagel worrn un an meisten slimm op de Müüs, de so'n bös Löcker maken. Ok dat lütt Vögelken lett sik nich veel sehn, denn he is noch ümmer bang, dat se em insteken un dat he in 'ne groot Ünnersökung kümmt, wiel he mal König hett sien wullt. He flüggt nu so bi de Tüün herüm. Un wenn he ganz seker is, röppt he woll noch: „König bün ik!“ Un dorvon nennen de annern Vögel den lütten Schelm Tuunkönig. De Leewark avers hett sik an meisten freut, dat se den Tuunkönig nich to gehorchen bruukt. So as sik de Sünn blicken lett, stiggt se in de Hööcht un röppt: „Ach, wo is dat schöön! Schöön is dat, schöön, schöön! Ach, wo is dat schöön!“ De Mann, de wull leven, de Kater wull sien, dor nehm he den Kater un smeet em in't Water. Ik will di doch wiesen, wer Herr in mien Hüsen. Dor leggt he sik dal un sleep as en Baum. ganz liese, dor kümmt se ganz liese, in Schüün un in Hüsen, in Schüün un in Hüsen. Dor kümmt se ganz liese, ganz liese, ganz liese, ganz liese, ganz De grööpsten Lügen. Dor is mal ein Preister un ein Buur west. De Buur hett sien Kraam uppasst un Fettossen hatt. Un de Preister hett sik dor nich so veel üm kümmert un Magerossen hatt. Nu wull de Preister giern den Buurn sien fetten Ossen hebben un em sien magern dorför geven. De Buur wull dat över nich. De Preister beed un beed un prettelt un prettelt ümmer bi em rüm, bi den Buurn. Un toletzt sä de: „Na gaut, du sasst de fetten Ossen hebben un ik nehm dien magern, över ein Deil is dorbi los: Wenn du beter leigen kannst as ik.“ „Dat kann ik“, sä de Preister. „Dat willen wi morgen sehn. Ik kaam morgen Avend Klock 8 wedder ran, un denn willen wi leigen. Un wecker am gröffsten leigen kann, kriggt de fetten Ossen.“ Dat müch de Preister hüren. Hei höll sik för 'n klauken Minschen un den Buurn för dumm. Den wull hei al vörbileigen. Hei grüvelte den heilen Dag un schreev ein ganz Bauk vull. Avends keem de Buur jo an. „Na“, sä de Preister to em, „hest gaut Lögen tosamendicht?“ „Tosamendicht?“, sä de Buur. „Dor heff ik kein Tiet to, to'n Dichten. Du weist, wi hebben heel Tiet, is in de Saattiet. Ik heff hüüt Morgen Rocken seit, dei wüss un wüss, hei wüss bet baven na den Heven rin. Dor bün ik an hoochkladdert. As ik bina baven wier, hüerte ik, wo dat ümmer ruck, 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 ruck seggen dee. Na, ik kladder jo wieder. Un as ik dörch de Luuk rinkeek na den Heven, stünn Petrus dor un snee Hackels mit sien oll Handsnietblaad. Na, Johann Buur, sä hei, büst ok mal 'n beten hier?“ „Ja“, sä ik, „ik wull mi mal 'n beten in'n Heven ümsehn.“ „Oh, dat is man gaut. Kumm, denn kannst mi rasch bi't Hackelsnieden helpen. Naher wies ik di den Heven.“ „Oh, dat kann ik doon“, sä ik. Un dat heff ik denn ok daan. Na, un naher hett Petrus mi den Heven wiest. As ik na 'ne Wiel wedder trüchkamen dee un daalkladdern wull, wat meinst du man, denn wier de Rocken al afmeiht. Denn bün ik ok bigahn un heff wat von Petrus sien Hackels tosamenknütt to'n langen Seil. Un dat heff ik baven an'n Heven fastbunnen un mi an daal laten. Nu wier dat Seil över nich lang noog. Denn hüng ik dor twischen Heven un Eerd. Wat nu, dacht ik. Ach wat, Schiet, lettst di eenfach los. Un dat heff ik denn ok daan. Un denn suust ik daal na de Eerd un noch so deip na de Eerd rin, as ein Beesboom lang is. Dor seit ik denn un künn nich rutkamen un heff dor lang in seten. Un de Wind weihte mi Sand op den Kopp. De Holtschrieg dröög dor 'ne Ecker rup, un de Ecker slöög Wöttel un wöör to'n groten Boom. In dissen Eikboom buugde en Adebor sik en Nest. Un as de sien Ierstsittelsjungen groot harr un de Jungen utfleigen wullen, dunn heff ik einen dorvon an de Been faat, un de hett mi mit hoochretten. Süht, dunn bün ik foorts hergahn un nu vertell ik di dat hier. Nee, sä dunn de Preister, so'n Lögen heff ik mi nich utdicht. Denn beholl man dien fetten Ossen. Na, de hett he denn ok behollen, de Buer. Un de Preister hett nix wedder seggt von Tuschen. De Buur, de wull to Acker gahn. De Buur, de wull to Acker gahn. Dor keem em just dat Freten an. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. Marieken kaakt den Haverbrei. Marieken kaakt den Haverbrei un hau de Eier in de Pann entwei. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. Un as de Buur nu sett un fraat, un as de Buur nu sett un fraat, dor ruschelt in de Kamer wat. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. Marieken meent, dat deit de Wind. Marieken meent, dat deit de Wind. De röögt woll an de Kamerklink. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. De Buur seggt: Ik will sülvst tosehn. De Buur seggt: Ik will sülvst tosehn, wat in de Kamer is geschehn. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. Un as de Buur de Döör optrock, un as de Buur de Döör optrock, stünn dor de Paap in swarten Rock. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. Wat deist du, Paap, in mienen Huus? Wat deist du, Paap, in mienen Huus? Ik kaam ja ok nich in dienen Huus. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. Ik will dien Fru de Bicht verhüren. Ik will dien Fru de Bicht verhüren un ehr den lütten Katechismus lieren. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. Dor nehm de Buur en Bessenspitt. Dor nehm de Buur en Bessenspitt un hau em den Papen in't Genick. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. De Paap, de löppt dat Dörp entlang. De Paap, de löppt dat Dörp entlang. Wat huult de Wind, wat stöövt de Sand. Diddel jupp, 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 heidi ralala, diddel jupp, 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 jupp. Stadt- und Landleben von Johann Heinrich Voss. Wat is doch för en quaddelig Ding, in Wall un Muer to leven. Drüm heff ik mi ok fix un flink woll op dat Land begeven. As Landmann leev ik ganz gewiss vergnöögter, as de Kaiser is. In Städen is nich Rast noch Roh, denn dor rumoort de Velten. Et speelt dor alles blinde Koh un noch dorto op Stelten. Ja, wat man hüürt, man süht, man deit, is Missmoot un Verdreetlichkeit. De Manns dor sünd so karg un knapp, sünd ole Püttchenkiekers, de Slöttels gor to'm Ettelschapp versluten se, de Sliekers. Un gegen Kind, Gesind un Fru, dor geiht dat ümmer bä un bu. De Wieversoort is: Laat opstahn un denn dat Geld verkladdern. Denn gliek na Disch ut Navers gahn, to lumpen un to sladdern. Se straken ehr leev Menkenbloot un griepen sachten na dem Hoot. Förwohr, Mats Pump mit siene Tucht schall mi nich länger drill. Nee, buten in de frischen Lucht, dor hüürt man nix von Grill. Na Arbeit maakt de Slaap gesund, man itt un drinkt un juucht sik rund. Un warrt mi mal de Kopp to heet, so kann ik Greten klagen, de ehren Hans to högen weet un is nich so vertagen. Denn wenn ik smacke, buckt se mi un lacht so leev un trudelt mi. Fritz Reuter aus Kein Hüsung. De Jacht geiht op, Jakobidag. De Herr kümmt över't Feld heröver, de Jachttasch un de Flint ümdahn. Un as he süht den Rockenslag so dicht un drang vull Hocken stahn, donn warrt sien Oog so hell un wacht he so vergnöögt, sien Hart, dat lacht, he is mit de Arbeit ok tofreden un rückt de Mütz un grüßt en jeden. Hüte sei fründlich, seggt Jehann. Kumm mit, Marieken, mit heran. Du mööst em binnen, ik will em strieken un willen em nochmals beren, Marieken. Ucke allein. Ik nich, ik nich. I heff di doch nich hävelig. Wat is los? Wat is dorbi? O nee, Jehann. Ucke ahn mi. He geiht nich, kriggt he mi to sehn. Jehann steiht op un geiht allein un grüßt den Herrn un sett den Hoot woll op den Boom un strickt so kasch un beet sien lusken Riemels goot. De Herr langt rinne in de Tasch un haalt en Daler rut un winkt: Dor, Kinner, weest vergnöögt un drinkt hüt Avend mien Gesundheit eens. De Knecht röögt sik nich von de Stell. Ach, Herr, ik harr ne anner bi. 8 Johr bün ik nu bi Sei in Deinst, un ümmer heff ik mi goot bedragen un över mi kann keiner klagen. Ik heff mien Arbeit daan as ein un was Sei tru. Mien Hand is rein. Ik heff al einmal dorvon seggt un miene Bä an't Hart Sei leggt. Ik kaam noch mal. O, geven S' mi doch op den Harvst dat Frieken frie. De Herr, de steiht nadenklich dor. Ja, Johann Schütt, dat is woll wohr. Du büst mi tru un ehrlich west un in de Arbeit büst de Best. Indessen doch, de eigen Lüüd, de warrn mi gor to veel to düer. Ik heff mi einmal dorop stemmt, op miene Göder lockt nich Frieken. Wenn ok de Arbeit mal eens klemmt, ik kann noog Lüüd ut Fürstlich kriegen un denn is ok kein Hüsung frie. Ja, Herr, wo Vadder Brandt is. Den Ollen nehm ik denn to mi un bleev den allen so as süss. De Herr, de grübelt, sinnt un steiht, as wenn't em würklich nagahn deit, dat he en Afslag geven sall. Mit einmal aver sleit he üm. In sien Harten stiggt de Gall. Unseker warrt sien barsche Stimm, unrohig warrt sien düüster Oog. He dacht an fröher, wat dor geschehn, wat he bi'n Füerschien harr sehn, un hart un kolt was't, as he froog: Wer is't denn, de du friegen wist? Oll Brandten sien Marieken is't. De Herr, de wöör vör Boosheit blass. He rückt de Flint herüm, as wull he se runnerrieten von de Schuller, un smeet den Daler in dat Gras un dreiht sik op de Hacken üm un lacht so geel mit höhnsche Stimm: Nee, söök di man ne anner ut. Kein Hüsung heck för so'ne Bruut. De Herr is weg. Jehann blifft stahn, as harr vör em de Blitz rinslaan. Worüm? Woso? Worüm ne anner? Un smitt sik an de Hock heranner. Marieken kickt em trurig an. Ik sä di't woll, mien leiv Jehann. Nich wohr? Nu is't woll rein vörbi. He stött ehr Hand ingrimmig weg. Du säst dat woll? De Wohrheit segg! Wat is't? Wat hett de Herr mit di? Du weitst, hei kann mi nich utstahn. Dat is dat nich. De Wohrheit rut. Hei was so wiet. Hei harr dat daan. Doch as hei hüert, dat du mien Broot, dunn woll hei nix mehr dorvon weiten. Nu ree un segg, wat sall dat heiten? So ängstlich seeg sei in sien Oog, de Lippen wörden ehr so blass, as sei de Ogen neddersloog un lies sik över de Lippen toog. Wiel ik em nich to Willen was. As wenn em de 'ne Adder steken, flüggt hei to Hööcht, knapp kann hei spreken. Wat? Em to Willen? Wer dee dat? Wer? Un bevernd seggt s': Dat was uns Herr. Un reckt den Arm na em to Hööcht. Ach Gott, Johann, nu heff ik't seggt. O, kiek mi nich so düster an. Ik bleev di tru, mien leiv Johann. Hett hei mi 't Leven ok vergelt, du bleevst mien Einzigst in de Welt. Hei reckt ehr nich de Hand. Hei swiggt. Bether was't Arger un Verdruss, wat in dat Hart em kient un wuss. Nu wasst dor Hass un grimme Grull. Bet baven is dat Hart em vull. Hei dreiht sik üm un föhrt de Seis un swingt sei mächtig in den Kreis. As wenn hei nich hei sülven wier, de Sehnen Draht, de Glieder Stahl, rast hei vöran den Tog hendaal un Swatt op Swatt sackt op de Eerd. As wenn't em harr dat Spook andaan, as harr de böse Fiend em packt, so suust sien Seis. Dat Kuorn, dat sackt, as weer dat Füer dröver gahn, un of de Sünn so hell ok schient, för siene Ogen is dat swart. As lacht dor in de böse Fiend, so lacht dat Höhnschen dörch sien Hart. Un dorbi is em doch so weih, as weer nu von em Gottes Segen. Hei mööt, hei mööt de Knaken rögen, meist jo för twei, de deip em in den Harten sitt un em dörch alle Adern ritt, de Grull meiht mit. Plattdüütsch lachen. Von John Brinkmann. Wenn mi wat vörnehmlich up mien Ierd hier unnen tauseggen deit, denn so is dat so'n ihrliches un richtiges Lachen, dat so recht ünnen ut den Hartpungen ruderkümmt, wo de Nees bi bet ünner de Branen kruus maakt warrt un de Mund so wiet bi upreten warrn mööt, dat de achtersten Weisheitskusen to sehn kamen. De Ogenledder aver so bi twinkeln doon as en blaag Weepstiert sien Swanz un de Tranen över de Backen platschen, as wöör dor Marressig ünner de Ogen afreven. Wer noch recht von de Lever un dat Hart runner lachen kann, de is noch lang nich för den Düvel riep. Dor is ringstens noch Hülp an. Graad de lütt Mann achter de Plaugschoor un de Hakenstiert, achter Huvelbänk un Ambolt, in den Kneirem un up den Sniededisch, Dor passt sik so'n Ullspeigelstückchen sehr gaut hen. Dat vermüntert un verfrischt sei dusendmal bäre bi ehr ewige Arbeit as den Düvel sien kneppigsten dubbelten Kööm. Dat is sei jo so notwennig as dat Solt op dat Broot. Nee, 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 dit wöll wi doch man för't Ierst leiversten noch gefälligsten lütt betten so laten. Allein de ein Witz von Ulenspeigeln mit den Klang von sien Geld, de warrt so oolt warrn as de Welt sülvst. De Tigerjagd von Fritz Reuter. Op Fischland is en wohren Spaaß. Dor heiten s' all tosamen Klaas. Klaas, segg mal, Klaas, so fröggt de ein, Klaas, hest du mien Klaas nich seihn? Ja, antwoort denn de anner, Klaas, dien Klaas, de gung mit mien Klaas tosamen na Klaas Klaasen sien Klaas. Na gaut. Von Klaas Klaasen sien Klaas vertell ik juch en netten Spaaß, den hei mi sülvst vertellt eens hett. Dat Löschen is ok gor tau nett. So fung hei an. Ik führt eenmal op ene niege, smucke Brigg von Rostock na Ostindien daal. Dat was 'ne moie Fohrt un duert ok nich graad alltau lang. Dunn leden wi ganz dichting vör Ostindien bi. Na, wer dor jichtens weit Bescheid, de warr mi instahn, dor is heit. Un op de olle nackte Brigg, dor brennt de Sünn ganz mörderlich. Wi kaakten in de Sünn uns Kaffee. De Hälften Lüü verbrennten ehre Nesen. Dat Hoor, dat sneete von den Kopp so raffe. De Tunne in de Tasch fung an to glösen. Un unsen ollen Stüermann, den smölten siene Knöpe runner von de Jack. Dat ganze Schipp, dat fung to dampen an, as wenn so'n Walfisch ruckt Tobak. Klaas, spau di kumm, seggt uns Kaptein. Wi will mal ranner an dat Land un will uns dor mal an den Strand eens na 'n bäre Flach ümseihn. Wenn dit en beten länger duert, denn seng ik an, half bün ik al smuert. Na, dat was gaut. Wi kemen denn ok an dat Land heran un leden uns an den Strand in Keule hen, wo olle Tunnen liggen deden. Wi legen achter eine grote Tunn, de von de annern afsiets stunn un de woll man eens Lack was worrn, denn unnen harr se keinen Bodden. Na, de Kaptein, de hier al wüsst Bescheid un in Ostindien öfter west al was, de seggt tau mi: Hier gifft man düchtig Pass, wat sik kein Tiger wiesen deit. De Tigers sünd hier gor tau slimm. Sei lopen hier tau Lannen herüm, du kannst mi dat tau glöven, Klaasen, graad as in Meckelborg de Hasen. Un as hei so nu noch vertellt, dunn was mi dat doch lieks der Welt, as wöör sik achter mi wat rögen. Ik warr mi üm de Tunn rümbögen. Gottsdunner, wo verfiert ik mi! Een Tiger, de stunn dichting bi. Herr Jesus, kieken S', Herr Kaptein! Du leive Gott, dor steiht al ein! Wo sall dit warrn, Gott erbarm! Swieg still, seggt de Kaptein, maak kein Larm! De is alle her, laat mi man maken, denn ik verstah mi op so'n Saken. De sall ut letzte Lock bald piepen. Dat is einer von de rechten Riepen, pass du mal op, den will w' uns griepen. Un as hei dit hett even seggt, dunn maakt de Tiger einen Sprung. Doch de Kaptein, de kippt dat Fatt tau Hööcht, un in den ledgen Bodden, dor fung hei glücklich unsern Tiger in. Dunn kippt dat Fatt hei wedder üm. Fast satt de Tiger. Fixing dunn sprung hei heruppe op de Tunn, un ik sprung ok taugliek mit rup. So seet wi beid denn baven op. Un unner uns, dor pruusten un maakt, dat deert, un kratzt un wirtschaft un regeert un maakt denn so'n Opstand schier, as wenn de Düvel unklauk wier. Herrje mine, wo wöör mi greisen. Klaas Klaasen, seggt nu de Kaptein, pass du mal op, du warrst dat sehn. He stött mit sien gefährlich Wesen tauletzt de olle Tunn noch üm. Un denn warrt de Geschicht eerst slimm. Un dorbi langt he in dat Spundlock rin un kriggt den ollen Tiger Swinn bi sien langen Staart to faten. Nu kumm mal her un faat mit an! Wi dörvt em nu nich fohren laten! Un jeder höllt nu, wat he kann. Nu fangt dat Diert denn an to bröllen mit ene wohre Ossenstimm un toovt in de Tunn herüm, dat wi binah herunnerföll. Segg ik, wenn de Staart nu ritt un wenn he ut de Hand uns glitt. Hool du man wiss, he warrt nich rieten. Ik weit Bescheid un kenn de Swieten. Ik bün hier fröher jo al reist un heff al männig Tigerbeist bi sien Staart to hollen hatt. Kuum he 't seggt, dunn slogen wi en Rad, dunn kippt, so as dat Beist sik röögt, de olle dwatsche Tunn tau Hööcht un de Kaptein un ik herunn. Un 't Beist was rute ut de Tunn. Holl wiss, röppt de Kaptein, holl wiss! Süss kriggt de Racker uns to packen. Klaus Klaasen, holl! Wi sünd verlüren süss! Nu neiht he ut, nu spuckt he unsere Hacken! Ik höll un höll nu allermeist. Un fuert gung nu mit uns dat Beist, fuert gung he mit uns Busch herin, wi beiden ömer achterdrin. Dat holl de Düvel ut, Kaptein, dat Dier, dat is to fix to Bein. Ja, seggt he, ja, dit is de Laasch. Beholl man ümmer frische Kraasch. Dat Lopen sall nich ewig duern, wi sünd dörchut noch nich verluren. Un dormit wickelt he un wünn den Staart sik üm de Hand herüm un sloog en groten Knuppen in. Klaas Klaasen, so. Nu laat man los. Ik leet nu los. Un fleuten gung he. Herrje, wo leet dat doch kurios! Wo toov de Tiger un wo sprung he! Wo wöör he in dat Holt rinbünnelt! Wo kratzt he ut mit dat oll Fatt, dat hier ball in den Busch satt fast, ball an den Boom heran dee tründeln. Dat was putzlistig antoseihn. Klaas Klaasen, seggt nu de Kaptein, du wierst woll sier in Ängsten maat. Pass op un hüür op mienen Raat. Wenn du mal büst recht in Gefohren, wo di dat Metz steiht an de Kehl, denn fang nich glieks an to rohren un schrie un jammer nich to veel. Denn faat dat Ding an'n Staart geswinn un slaag en dücht'gen Knuppen rin. Oh, Hannes, wat en Hoot! Dat's Düütsch von John Brinkmann. Laat mi man tofreden, Lorwig. Süh, du kannst mi doch nich friegen, un du maakst de Lüü man reden. Dorüm laat dat tan sien. Du hest nix un ik nich, Lorwig. Un so hett dat all kein Deeg, hett dat all kein rechten Schick nich. Gah dien Gang, ik gah mien Weg. Wi passt in de Johr nich, Lorwig. Öller büst en heilen Stoot un in Grött ok heil un gor nich. Du büst lütt un ik bün groot. Du büst lütt un piepig, Lorwig, as en oll piepsig mietig Haun. Strackst di mit de Dierns to hüpig un du magst nich giern wat doun. Nie kein eigen Katen, Lorwig, kriggst du, dat's al lang vörbi. Du hest oft al dorna schaten, aver Strapen hest du nie. Wi passt nich tosamen, Lorwig. Süh, ik bün 'ne forsche Diern un ik hüür nich to de Framen. Un du magst giern blagen twiern. Avends dichst to Kraug, du Lorwig. Oder wier dat nich an dem? Mann, an Bier harrst nie nich naug, du, trakeln deist du dat mit Kööm. Keemst dann Tuus du denn mi, Lorwig, as du oft büst, dick un duun. Süh, denn furstens güng ik hen, na den iersten besten Tuun. Haalt mi dor en starken Lorwig, recht so'n tagen, starken Heer, un slöög di dien oll Knaken bodderweik un lahm un möör, dat du di nich rögen, Lorwig, un nich stahn un liggen künnst un torecht di in dien Bregen in dree Daag nich wedder fünnst. Wi passt nich tosamen, Lorwig. Süh, ik bün 'ne stramme Diern un ik hüür nich to de Framen. Un du magst giern blagen twiern. Beterung von Max Dreyer. Ja, Kinner un Lüe, dat Leven is düer, wenn man so bedenkt, wat man alleen dörch de Kehl versenkt, wat bloot de Döst enen kosten deit, de Döst un de ewige Döstigkeit. So künn dat nich blieven. Ik füng an to schrieven. Genau schreev ik op, wat ik verbruukt för jedeen Drupp. Den vörigen Maand, dor stellt sik dat rut, wodür mi to stahn kümmt mien rode Snuut. De Hälft, de Hälft von all, wat ik bruuk, flütt in mien Buuk. Is dat woll to glöven? Potz Kohlsupp un Röven, nee, dat geiht to wiet. Dat's denn doch mehr, as ik verknusen kann. Un siet de Tiet, dor schriev ik nu nich mehr an. Bannig düer Hochtiet von Fritz Meyer-Scharfenberg. Hochtiet in'n Swienstall is op'n Dörpen al neeslang. Man woans de lütt Hermann Kruse sien Översei fiert hett, dat wöör mit de Tiet denn doch wat düer. Un dat kööm so. Wat Hannes Grambow is, de bit herto den Swienstall ünner sik harr, güng wedder op Schaul. Un deswegen müss Kruse ran un de Swien övernehmen. Is goot, sä he. Mal sehn, mal sehn. Un denn meinte he swienplietsch: Wi iers mööt en annern Erver ran. Worüm denn dat, wull Hinrich Müller, wat uns Vörsitter is, weiten. Ja, weetst du denn dat nich?, fröög de lütt Kruse. Wat denn? Dat is doch en godes Dier. Gewiss, man he springt nich recht. Oh wat, versöök dat man ierst mal mit em. Hermann Kruse hett denn nix mehr seggt un hett in'n Swienstall anfungen. Man sien Fru wier sietdem gor nich mehr mit em tofreden. Mudder Bohnsack vertell Fiete un mi bi't Avendbrooteten, Fru Kruse harr ehr Leed klaagt, se künn gor keinen Klauken mehr ut ehren Hermann kriegen. Worüm denn nich?, harr Mudder Bohnsack fraagt. Siet he bi de Swien is, süppt he, wier de Antwoort. Ik dacht bi mi, de Sack sallst doch mal op'n Grund gahn. un möök mi bi ierst best Gelegenheit an Hermann ranne un dacht, ik seih nich recht. Wohrhaftig, he harr tatsächlich en Rootwienbuddel ünner'n Arm un wull na'n Swienstall. „Nanu, Hermann“, sä ik, „wist du mit de Swien fiern?“ „Genau dat will ik. Segg bloot, du fierst mit ehr Geburtsdag.“ „Nee, aver Hochtiet.“ „Wist mal sehn, woans dat bi uns taugeiht?“, fröög he. Un as ik nickköpp, meint he: „Denn kumm mal mit.“ Ik dee dat jo ok un güng mit em in'n Stall. Hermann stell de Buddel op de Finsterbank, denn möök he sik an de Överbucht to doon un reet den Herrn Swiensgemal gaut tau. Man de bleev op de Siet liggen un snaak ruhig wieder. Hermann leet aver nich na un denn stell sik de grote Ever jo ok mit veel Gesnuuv op de Been un plier ut sien lütten Ogen dörch de Gegend. „Tau, tau“, rööp Hermann un lee em in de anner Bucht. De oll Ever keik em dorbi so lustig ut sien Swiensogen an, kümmer sik aver gor nich üm sien rosig Fru, de foorts verleevt an to quieken füng. „Na denn, Proost“, sä Hermann achter mi un lööt sik en poor Sluck von den roden Rootwien dörch de Kehl lopen. Dor wöör de Ever mit eens lebennig. „Uff, uff“, snööv he, dat wedder teiken un heiter woll. „Laat noch en beten in, nu kaam ik an.“ Un ji möögt dat glöven oder nich, Hermann gööt em den schönen Wien in'n Trog. Wat denkt ji woll, wat de Ever an to supen füng? Duerte gor nich lang, dor wöör he lustig. Na, un denn wier de Hochtiet in vull Gang. „Minsch, Hermann“, staun ik, „dat warrt aver en düren Spaaß. Verlangt he dat jedes Mal?“ „Wat sasst maken, ahn den Wien deit he dat nich.“ As ik wedder to Huus wier, dacht ik, dat kann ja nu keiner verlangen, dat du dit för di behöllst. Ik künn doch nich mit ansehn, dat een von mien besten Frünnen wegen so'n fuul Ever bankrott maken süll. Un so heff ik dat Hinrich Möller vertellt. Un deswegen sall nu en anner anschafft warrn, de ahn Supen deckt. Hermann Krus hett nix dorgegen. En beten wat düer wöör em dat ja ok, meen he. Un sien Fru is heilfroh, dat de Ever endlich an't Metz kümmt. Kiek den Vagelkraan, woans sien Ladung kippt, deip in'n langen Kahn he sienen Snabel stippt. Un kiek de Dieren dor baven, se hett dat in de Hand. Se slitt den ganzen Laden von Schipp bet hen an't Land. Dat kreischt un wippt un leevt, de Mööv, de Scheep, de Bahn, man över alles sweevt de grote Vagelkraan. Un kiek de Dieren dor baven, se hett dat in de Hand. Se smitt den ganzen Laden von Schipp bet hen an't Land. Blomen för dat Warftduer. Von Berthold Brügge. Vör dat Warftduer steiht en Mann un bütt Goornblomen an. Se sünd so frisch as de Morgen sülven, de den Dau noch in sik driggt. Aver wer köfft woll för en Warkduer Blomen? Achter dat Duer warrn Schepen buugt. Dor sünd Warksteden un Hellings un Tekensaals. Op de Warft warrt mit Füer un Iesen hanteert. Wohrschau, gah en annern Weg! De Achterpiek hängt mit en Last von 34 Tunnen in de Strupps. In de Büros warrt rekent un sinneert un schreven. Blomen, du leve Tiet, wer süll bi all den Arbeitslarm un all de Unroh woll op Blomen kieken? Nee, nee, Ollmann, du steihst vergävs. Dien bunten Sommerblomen warrn di all tohoop verdrögen. Man nu, nu steiht je doch en Fru vör em. Gele Gladiolen, seggt se. De Blomen lüchten as de Sünn üm disse Tiet. Denn de schleddert so leddig, wenn wi in de Pausen an em sitten, üm uns to verpusten, seggt de Fru. Se dreggt de Blomen in den Arm dörch dat Duer. Se spegeln sik in ehr Ogen. Wat denn? Will de Oll mit den Stock sacht ok noch Blomen köpen? Wohrhaftig, he lett sik Goldlack geven, den düsterroden, de so warm utsüht. Wi sitten uns hüüt 10 Johr lang gegenöver. Se warrt sik freuen, dat ik dor an denk, seggt he un geiht. Vör dat Duer blifft he stahn. He grabbelt na den Utwies, will de Blomen in de Stockhand nehmen. De Pförtnersch kennt em. Se süht, wo ungelenk he sik hett, üm de Blomen nich to drücken. Se winkt mit de Hand: Gah dörch, Ollmann. He nickköppt, höllt de Blomen hooch. Se lacht em to. De jung Fru mit den lütten Kinnerwagen is jüst ut de Stratenbahn stegen. Se hett dat alle Morgen gliek hilt. Vör de Blomen tögert se, as bedacht se sik. Denn schüfft se den Wagen op de Blomen to. Fief Margeriten un dree Stengel Löwenmuul liggen noch en beten verloren nevenenanner. De jung Fru nimmt ehr all tohoop. Rasch sünd ehr Finger. Se maakt ut de poor Blomen en grootordigen Struuts. Sünn un Samt, warm un week. De Swester sall de Blomen hebben. Se gifft mi den Jungen alle Avend jüst so goot verwohrt un rennlich wedder, as ik em morgens henbröcht heff. Dit Danke is eens wat anners as bloot dat Woort. Se geiht al bi de letzten Wöör. Dorbi treckt se den Jungen en poor Hoor ünner de Mütz rut. De Warftfleut röppt. De Blomen sünd all. Wer harr dat dacht? Blomen för en Warkduer. Mit ehr is gewiss veel Freud in den Arbeitsdag dragen worrn. Kumm wedder, Mann. Kumm alle Morgen, so lang noch Blomen in dien Goorn blöhen. Ik tööv op di, von Fritz Meyer-Scharfenberg. Sacht weiht de Wind von See to mi. Ik kiek över'n Diek un tööv op di. So keek mien Mudder woll männichmal, bet Vadder inlööp un sei em haal. Einst warrt mien Dochter jüst so kieken un sacht de Wind ehr Backen strieken. Dat Fack von Diederich Georg Bapst. Söll ik bi mien korden Leven mi all dat Lustige begeven? Wat's dat för'n Snack? Dorto bün ik schon nich ertagen. Drüm will ik mi nich mit Grill plagen. Dat is mien Fack. Ik söll bestännig hüüslich wesen, nix doon as schrieven un as lesen? Wat's dat för'n Snack? Ik mag towiel ok mal fiern un gah di vör dat Duer spazieren. Dat is mien Fack. All Daag na jeden Kroog to lopen, wo Hack un Mack un all tohopen, wat's dat för'n Snack? Ik gah nich hen, wo all de Rieken. O nee, ik bliev bi mienesglieken. Dat is mien Fack. Sik alle Dage vull to supen, des Avends denn na Huus to krupen, wat's dat för'n Snack? Mi is de Regel eenmal geven: Hübsch nüchtern un ok mäßig leven, dat is mien Fack. Söll ik na anner Fruens lopen, de Dierns gor op de Straat anropen? Wat's dat för'n Snack? Mit ene gode Fru to leven un ehr mien ganzes Hart to geven, dat is mien Fack. Op anner Lüe sik to verlaten, de uns to helpen sik vermaten, is man so'n Snack. Ik will leevst sülven Hand anleggen un denn to so'ne Lüde seggen: Dat is mien Fack. Wat wull de Kierl? Von Fritz Reuter. Nee, fieken denk di, wo't mi gung. As gistern an to schummern fung, dunn gah ik hen an Water halen. Un as ik kaam na unsen Soot, dunn steiht en Kierl dor rank un groot un smuck von Kopp bet op de Sahlen. Hei kickt mi an, ik kiek em an. Hei seggt mi nix, ik segg em nix un laat mien Emmern in den Soot. Un as de Emmer nu sünd vull un ik na Huus nu gahn wull, dunn kümmt de Kierl, nu denk di, fieken, dunn helpt hei mi de swore Dracht ganz fründlich op un straakt mi sacht un warrt mi in de Ogen kieken. Hei kickt mi an, ik kiek em an. Hei seggt mi nix, ik segg em nix un nehm de Emmern op un gah. Un as ik gah de Straat hendaal, dunn geiht de Kierl, du, nu denk di mal, an miene Siet entlang de Straten. Un as ik sett mien Emmern hen, dunn kümmt hei ran un warrt mi denn ganz leif in siene Armen faten. Ik kiek em an, hei kickt mi an. Ik segg em nix, hei seggt mi nix. Un ik gah wieder hen na Huus. Un as ik an de Huusdöör keem un miene Dracht herunnernehm un sett mien beiden Emmer nedder, dunn nahm hei mi in sienen Arm un drückt un herzt un küsst mi warm. Un denk di mal, ik küsst em wedder. Hei kickt mi an, ik kiek em an. Hei seggt mi nix, ik segg em nix. Dunn kaam uns Fru to'm Huus herut. Dunn was dat mit dat Küssen ut. Nu segg mi mal, wat wull de Kierl? Harr ik man dree Wünsche, dree Wünsche all so heel, so wull ik nu geern wünschen dree Rosen op enen Steel. De ene wull maken, de anner laat en stahn. De drüdde wull ik schenken, de leevsten, de ik harr. Von den Teterower Hecht. Ik weet nich, of dat so is, avers dat heet doch so, dat de Lüü in Teterow so sien sall as in Schildborg. Un warrt männig Teterowsch Stückschen vertellt. Afsünnerlich is dor een von den Teterower Hecht, dat snaaksch noog to hören is. Dor süll nämlich de Herzog mal na Teterow kamen un de Lüü wull em giern goot opnehmen. Se treckten also na'n See un fischten. Un dor füngen se'n Hecht, de mücht woll an 20 Pund sweer sien. Dat was nu recht schöön. Un se treckten gliek wedder mit den Hecht na de Stadt un drünken op de Arbeit un freugten sik. Avers dor feel een toletzt in, dat de Herzog eerst in 2 Monat kamen wür un wat de Hecht ok woll so lang sik hollen wür. As he dat seggt harr, dor wörrn s' all mit eens still un wüssten nich, wat s' seggen süll. Bit dat endlich een opstünn un sä: Wi möten den Hecht wedder in See laten, bit dat de Herzog kümmt. Dor freugten s' sik över den kloken Raat un drünken wieder, bit dat wedder een opstünn un sä: Ja, dat is recht goot. Avers wo sall w' den Hecht wedder kriegen, wenn de Herzog nu kümmt? Dor wöör 't wedder still, un dor was Holland eerst recht in Noot. Avers dor geiht doch nix över de Klookheit. Een was dor, de wüsst Raat. De sä, se süll den Hecht, ehr s' em wedder in't Water smeten, 'ne Klock üm'n Hals binnen. Denn kunnen s' em doch ümmer unnen in't Water klingeln hören un em wedder ruptrecken. Dat gefeel de Teterower all tohoop. Un as se noog drunken harren, bünnen s' den Hecht de Klock üm un smeten em so in't Water. Worüm s' den Hecht nu nich funnen hebben, as de Herzog würklich keem, dat weet ik nich. Klingeln deit an den See noch ümmer. Avers ik weet nich, is dat von den Hecht sien Klock, oder ob de Teterower ene Klock an de Mütz dregen. Bauernschleue. En Buer, de unner'n Edelmann wahnt hett, is eens to Markt west. As he na Huus kümmt, fröggt em de Edelmann, ob dat Markt groot west wier. Tja, seggt de Buer, he harr 't ok nich meten. Nee, so meent he dat nich. Ob dor veel Lüü west wieren, wull he weten. Tja, seggt de Buer wedder, de heff ik ok nich tellt. Dor warr de Edelmann arg. He nödigt den Buern to Middag un seggt to sienen Bedeenten, wenn de Buer kümmt, sall he de Hunnen op em hissen. Aver de Buer hett sik en Hasen ünner den Kittel steken. As nu de Bedeente de Hunnen anhisst, lett he den Hasen lopen, dor jagen de Hunnen all hinner den Hasen an. As se nu bi Disch sitten, kriggt de Buer lütt Fisch vörsett un de Edelmann groot. De Buer nimmt een von sien lütten Fisch un höllt sik den ümmer vör't Uhr. Dor fröggt de Edelmann, worüm he dat dee. Oh, seggt de Buer, ik wull bloot mal hüren, wat de lütt Fisch seggt. De seggt ümmer, de groot smeckt beter. Dor gerött de Edelmann noch mehr in Wut. He röppt den Bedeenten wedder un gifft em Order, he sall mit den Buern in den Keller gahn un em von den leegsten Wien wat to drinken geven. Denn wöör de Buer woll seggen, de Wien döög nix, denn süll he op em loslahn. De Bedeente geiht jo nu ok mit den Buern daal. Aver as de Buer nu von den legen Wien kost hett un to schimpen anfängt un de Bedeente op em inslahn will, dreiht de Buer fix von dat best Ockshöfft, wat in'n Keller liggt, den Hahn rut. Dor löppt de Bedeente hen un will dat wedder tomaken. Un de Buer kümmt allens leeg ut den Huus rut. So hett he den Edelmann jedes Mal anführt, un de hett em nix anhebben künnt. Dat Best von Fritz Reuter. De Amtmann lett sien Buern kamen. Un as de Buern sünd tosamen, donn höllt he ehr 'ne helsche Reed. Wo he dat maakt an ehre Steed, dat s' ehren Vordeel man nich wüssten un dat se 't anners maken müssten. Se können em ierlich dorto glöven, dat s' an em einen Vadder harrn. Se harrn würklich keinen Schaden, wenn s' em ehr Geld herübergeven un bloot ehr eigen Bestes wulle. Wie leicht, so sloot he, Leute, lässt es sich einsehen, ich will euer Bestes. De Buern trecken mit de Schuller, denn so'n oll Buer is helschen Taag, un dreihen den Hoot vör ehre Maag un dreihen bet un dreihen duller un stahn stumm dor, Mann för Mann, un kieken op de Tehnenspitzen. De Amtmann fängt nu wedder an. He för sien Part wull ehr bloot nützen. He wier jo ümmer för se west. He wull wohrhaftig bloot ehr Best. Donn seggt toletzt een von de Oll: Herr Amtmann, ja, dat glööv wi all. Doch wenn ik 't ierlich seggen sall, uns Best wull wi doch för uns beholl. De Schah von Persien von Friedrich Schult. Der Großherzog von Mecklenburg, in Gesellschaft des deutschen und des russischen Kaisers, die seine Gäste waren, traf in der Nähe von Friedrichsmoor auf einen einsamen Bauernwagen. Er hielt an, und indem er dicht an das blanke, wohlgenährte Gespann herantrat und dem Handpferde über die Mähne fuhr, forderte er den Bauern ohne nähere und sonderliche Gründe auf, sie eine Strecke Weges mitzunehmen. Mit Verlööv, erwiderte der Bauer, der nur eben nickte, dei Peer sünd mien. Und wen is hei? Ich bin der Großherzog, das solltest du eigentlich wissen. Dat is en gau Geschäft, bekräftigte der Bauer. Dat will ik glöven, dat holl man fast. Und mit der Peitsche langsam auf den andern zeigend und sich vom Wagen schneuzend: Und wen is hei? Der Kaiser. Und hei? Der Zar. Du kannst es mir schon glauben. Oh, ein Düvel över'n annern, entschied hier unser Mann. Ik bün de Schah von Persien. Denn stiegt man op. Die Teufelspferde. Dor is mal eens en Edelmann west, de hett sienen Daglöhner ümmer sier veel opleggt un hett em seggt, wenn he dat nich farig schaffen dee, müsst he sien Leven laten. So legg he em eenmal op, he süll in einen Dag un ein Nacht 'ne ganze Schüün mit Koorn leddig döschen, sünst süll he starven. He geiht na de Schüün dal un kickt sik dat Koorn an. Un as he noch so kickt, dor kümmt en Mann bi em rin un seggt to em, wat he denn hier maken dee. He seggt em, dat he de Schüün leddig döschen müsst in ein Nacht, oder he müsst starven. Dat kriggst du gaut farig, seggt de anner, maak di man dorbi. Un as he nu bi is, dor kamen so veel Flegel, dat se kuum all daalkamen können, un he wöör richtig farig. Den annern Dag seggt de Herr to em, he sall dat Koorn rein maken un denn all mit eenmal na Huus dregen, denn süll dat sien sien. Kreeg he dat aver nich farig, so süll he starven. He steiht op de Deel un kickt sik den Hupen an un denkt: Wie sall ik den to Huus kriegen? Dor kümmt de Mann bi em an un seggt: Wat hest du nu? He vertellt em dit. Un de Mann seggt: Dat is doch eenfach. Hest du en grotes Laken in Huus? Ja, seggt de anner. Un he haalt en grotes Bettlaken ut en Huus un se sammeln alls dor in. De Mann swingt sik dat op den Puckel un geiht af. As se aver ut en Hoff rutgahn, kümmt graad de Kauhier rin Un de Bull kümmt op em to un will em stöten. He överfött den Bull sien Swanz un swingt sik den Bull to op un dreggt em dit all na de Döör rin un seggt: So, nu hest du Koorn un Fleesch, nu kannst du goot leven. As he hiermit farig is, hett de Herr 'ne niege Arbeit. He seggt: Dor op 'n Feld, dor steiht 'ne grote Eik. De sasst du mi vör de Döör bringen, aver Peerd un Wagen geev ik di nich. De Daglöhner geiht hen un besüht sik de Eik. Un as he dor so steiht un sinnt, wie he dat mökt, kümmt wedder de Mann to em un seggt: Wat hest du denn nu hier? He vertellt em dat, un de Mann seggt: Dat will wi woll kriegen. Un as se noch so snacken, kümmt en Wagen mit veer Pier heranne. De Mann hett de Eik rutreden, un se smieten se op den Wagen un föhren se na'n Hoff rup. De Herr kiekt ut 'n Finster un seggt: Wie hest du de Eik herkregen? De hebbt de Pierd herbröcht, seggt de. Wie hebbt de Pierd se denn trecken kunnt? De hebbt se doch herkregen. Un dunn seggt de Mann to den Herrn: So, nu hest du em noog pienigt. Süh mal, dit Pierd is dien Vadder un dit Pierd is dien Mudder. Un wenn du starvst, sasst du dat Sadelpierd warrn. Un as he dat hüürte, feel he ut 'n Finster un wier doot. Der Tod aus Scherben. Haberland in Mattsdörp is so hässlich west gegen sien Lüü. Wenn de Frukens Broot backen wullt hebben un he hett wüsst, dat se insüert harrn, hett he dat ümstött. So hett he se op allerhand Oort piesackt. Dor hebben se sik all beraden. De Inspekter is de Anführer west. Se sünd rupgahn na'n Hoff un hebben sik Wien ut 'n Keller haalt. De Fru is weglopen oder wegführt west. De Söhn hett hinner'n Aven seten. De Lüü hebben de Wienflaschen entwee smeten un Haberland hett so lang op de Schörven danzen müsst, bet he doot west is. Mit de Pietsch hebben se em dreven, so as he dat mit ehr maakt harr. Een oll Mann hett mit Krücken gahn. De hett em mit sien Krück den Rest geven. De Blootplacken hett in de Deel seten un is nich wegtokriegen west. Auf dem Tanzboden. Die wichtigsten Anlässe für Tanzvergnügungen waren auf dem Dorf Saatbier, Fastelavendklatz, Austköst, Kinnelbier und Hochtiet. Da heißt's dann: Hüüt Avend will wi eens richtig een afpeern. Hüüt will wi ordentlich rümschechten un rümwöhlen. Hüüt will wi den Saal eens ordentlich utmeten. Hüüt will wi eens ordentlich in de Schecht kloppen, dat uns de Hoor üm de Tähn weihen, dat de Flöh op'n Puckel nich töven, dat Rung un Rad bevet. Das Alter nörgelt wohl. Ji willt woll wedder hen na'n Blocksbarg. Willt wedder hen jucheien un schotschen. Ji hebbt woll wedder Jöckfleesch ünner de Been. Ju brennen de Schoolsaal woll. Hüüt siet ji nich mit de Tang to hollen un morgen früh mööt ji wedder mit 'n Wuchtboom ut Bett böört warrn. Aber die Jugend bleibt dabei. Hüüt will wi uns eens ordentlich afbödeln. Hüüt will wi uns den Sweet eens afjagen, willen den Swienägel eens lopen laten. Morgen sünd uns Knaken doch wedder verköfft. Morgen is wedder Ossendag. Und da kommen sie. Korl Sass mit'n Bass, Riedel mit de Fiedel, Rummel mit de Trummel. Denn Danzen ahn Musik, dat is graad, as wenn dröög Broot ett. So, Keerls, nu man eerst en lütten Heelhelp ut 'n lang Hals. Un denn eerst man los. Ümmer lustig, Muskanten mit de bleckern Snuut. Nu geevt man allens her, wat ji bi de Seel hebben. Nu vrögelt man een rut, dat de Finsterschieven kladdern. Speelt man eens den, den mien Großmudder danzt hett, as se Bruut west is. Ok dat, seggt de Muskant, denn speelt he lieker, wat he will. Aber er muss auf der Hut sein, denn dat ganz Spill hett keen Ansehn, seggt Jochen, wenn de Muskanten keen Schacht kriegen. Die gute Tänzerin loben die Burschen. De Deern geiht goot för de Fiedel. De Deern danzt as en Vagel, as 'ne Fedder. Dat is, as wenn man en Fledderflung in'n Arm hett. Dat geiht, as wenn de Wind ehr rümweiht. Dat is en echten Flimmstaart, en richtigen Swutscher. Kann de Deern överschesen. Dat feddert ordentlich, dat suust man so. Schlechte Tänzerinnen werden getadelt. Dat is de över en lieschen Ervendracht. De Wenn sliggt üm. Dat geiht as en hölten assigen Wagen, de nich smeert is. De kann en Hinnenwagen nich mitkriegen. De geiht rüm, as wenn de Fleeg in de Boddermelk krüppt. Dat is jo, as wenn man mit en lahmen Hamel to Platz kummt. De danzt as en Boer, as en Möhlpierd. Dat is jo, as wenn man mit de Teertunn rümtockt. Dat is jo, as wenn man mit en Klederschapp rümaast. Dor hemm jo 10 Mann natoschuven. Dor hett een mit to wrangen un to asten. Dor vergriep ik mi nich wedder an. Dor kann ik jo lever Stemm verroden. De kann nich anpeern. De springt so glubsch an. De springt as en Wehrhopp, de hüppt as de Paag in Maanschien. De sleit hinnen ut as en lahm Gössel. De danzt de Musik vörbi. Dor bruukt man sik de Liekdüür nich to besnieden. De peert se een af. Die anderen hänseln. Du hest di ok 'ne schöne Plant utsöcht. Du hest ok 'ne schöne Avenkrück, 'ne schöne Stüpp fottkregen. Wo kümmst du bi den Düvel? Wat wist du mit de oll Süür dat Leven verkörten? Lever harrst ok mit den Schult sien Dranktunn danzen künnt. Hür Söhn, hier hest du mien Galiot un ok mien ollen Seemannshoot. Nu fohr dormit na Ost un West. Un wo du wat to fohren hest, nu fohr dormit na Ost un West. Un wo du wat to fohren hest, sie jo keen Bangbüx, wenn dat weiht, wenn allens ok op Heister geiht, is de Gefohr ok noch so groot. Sie lustig un heff frischen Moot, is de Gefohr ok noch so groot. Sie lustig un heff frischen Moot. Bliev goot un wees op See en Held. Fohr glücklich un verdeen dien Geld. Ik swalg nu op de See nich mehr. Mien letzte Reis geiht in de Eerd. Ik swalg nu op de See nich mehr. Mien letzte Reis geiht in de Eerd. Aus Reise, Quartier in Gottes Namen. En Schipper wier dor achter kamen, dat de Kock sik ümmer en groten Stich Bodder mit ut de Proviantkamer ruthalen dee. Dat dat keener sehn künn, lä he de Bodder ünner sien Mütz baven op'n Kopp. Mal kümmt he wedder ut de Kamer rüpper. Is graad so'n heiten Dag un de Sünn presst man so von baven. Dor röppt de Schipper: „Smutje, stell di mal an't Roder.“ Na schöön. He mööt den Matrosen aflösen un steiht nu dor in de presse Sünn. Dor fangt de Bodder an to smölten un drifft em langs de Backen daal. Un he kann jo nich weg. Dor seggt de Oll: „Haha, Kock, du warrst to dick, du sweitst jo in'n Stahn.“ Un de Bodder drifft un verkliestert em Hoor un Ogen. Dor hett de Oll em lopen laten. Borre hett he nich wedder nahmen. Wenigstens nich in de Mütz. De rode Nees. Dat is en grösig Wedder op See. De Storm bruust över 't Water un de Bülgen gahn höger as en Huus. Dat Schipp is leckslagen un all Hänn stahn an de Pumpen, aver wat se ok marachen, dat Water stiggt ümmer höger in de Ruum. „Ach, höört man op“, seggt de Käppen. „Hett all kenen Zweck. Rasmus is uns över. Wi möten rin in 't Water.“ As he dat seggt, fängt de Kajütswächter mit mal an, luuthals to lachen. „Wat?“, röppt dor de Oll. „Wi sünd to Enn mit uns Kraasch un de Jung kann noch lachen? Dor müssen wi uns schamen. Denn man wedder beter bi.“ Un, weiß Gott, se hollen dörch un kriegen dat Schipp in den Haven. „Jung“, seggt denn de Oll, „wo künnst du denn in all de Noot bloot noch so lachen?“ „Dat segg ik nich, süss gifft dat wat mit dat Enn.“ „Ach, kannst ruhig seggen, ik do di nix.“ „Na“, seggt de Jung, „ik dacht blots, wenn Se Ehr glönige Nees in 't Water keem, Käppen, wo dat woll zischen wöör.“ Prüfung. Auf der Steuermannsschule greift der Regierungskommissar in die Prüfung ein. Was tun Sie, wenn das Schiff bei schwerem Sturm steuerlos wird und auf Legerwall zutreibt? Denn smiet ik mien Anker ut. Wenn dann die Ankerkette bricht? Denn smiet ik den tweiten Anker ut. Und wenn dessen Kette auch bricht? Denn smiet ik mien Nootanker ut. Wenn der nun auch verloren geht und Sie haben weiter keinen Anker, was tun Sie dann? Denn schiet ik mi in de Büx. Wat du denn al lang daan harrst. De Wind weiht Nordwest, ganz kloor is de Sicht. Buten liggt en groot Schipp för mi in 't Licht. Dat Licht umflööt gulden Water un Land, blickt trüch ut de Brandung, lücht hell över'n Strand. De See hett witt Köpp, spritt ehr Gischt in den Stroom un rollt rangs de Küst ut Schuum enen Soom. De Luft röckt na Solt, na Muscheln un Kruut, ut de Firnisse Wolken von Wut un Luut. De Loots leggt al af, hallt dat groot Schipp noch rin. Een Lager löppt ut un en Kutter kümmt in. Ene Schippstut röppt ut den Haven dorhin: Heimat un Welt up de Muul von Warnemünn. Vagelgriep von John Brinkmann. Oll Rostock, mien oll Vadderstadt. Ik heff di gor to leev. So leev, förwohr, ik weet nich, wat ik üm di leed un geev. Ik bün nu mennig Johr al fuert, en beten al verspaakt, man Rostock, dat 's so'n egen Wuurt, dat frisch mi wedder maakt. Ik dee mien Tiet mi orrig üm, wo dat woll beter wier. Na Ost un Westen keem ik rüm, an 1000 Miel un mihr. Nipp keek ik to. Doch fünn ik ball, dat 's lichter, as ik dröömt. Vun vörn, dor was dat muert all, man achter was dat kleemt. Dat Allerbest, dat Allerbest, dat in de Frömd ik seeg, en smuck lütt Fohrtüüg is dat west, dat dor vör Anker leeg. Noch lang höll dat keen 100 Last, doch wat mi denn so fröigt, dat was, dat vun sien bövelst Mast de Vagel Griep hett weigt. Dat was de Bucht vun Halifax, all Schepp in Sünndagsstaat. Dor weigten 100 Union Jacks, Dannbrocks un Hanseat, hollandsch un fransche Trikoluur, de Yankee-Stiern un Striep. Man keen so flott un keen so stuur as du, oll Vagel Griep. Aus Peter Lorenz bi Abukir von John Brinckmann. Na, dann steeg je nu de Leutnant de Fallrepen rupper un ik steeg em na an Buord von de Vanguard. Ik harr aver noch nich so dra den Foot op Deck sett, dann seeg ik man, wat Nelson achter op dat Quaterdeck sien Keesmetz ut de Scheie trück un en Teiken geev. Dann fung ok de Hoochbootsmann an to piepen. Dann kreeg ik all de militärischen Honneurs. Dann klasperten all de Vullmatrosen na de Masten rupper un stellten sik dor op de Rahn op. De Band von dat Admiralsschipp sett dorto mit eens in: „Rule Britannia, rule the waves.“ Un all de Toppgasten op den Mast un de Rahn schregen dann dreemal achterenanner von baven över mien Kopp daal: „Peter Lorenz sall leven! Hurra!“ „Dit is erstaunlich“, sä dann Herr Block. „Dit is wahrhaft erstaunenerregend, Herr Lorenzen. Un wenn dat nich ut Sei Ehren eigen geehrten Mund keem.“ „Vergeten Sei Ehr Reer nich, Herr Block“, sä Översten Peter Lorenz un tuppt över den Disch weg mit sienen knöckernen Vörfinger dreemal op Herrn Blocken sien Hand, de dor sehr still un bedächtig op den Disch leeg. „Doon Se mi den einzigsten Gefallen un vergeten Sei Ehr Reer nich, dat kümmt noch beter, segg ik Sei, Herr Block, dat kümmt noch en heilen Stupen beter, kann ik Sei seggen. Sehn Sei, mien leiv Herr Block, mehr verlangen kunn ik nich goot. Fürstliche Ehren weren dat. Ik was ok so ergrepen, de Spraak versä mi den Ogenblick, man bloot, dat ik den Hoot afnehm un mi höflich verneigen dee. Dann stünn aver ok al Nelson bi mi un seeg mi sehr utdrucksvull mit sien ein Oog an, dat anner harr he jo bi Calvi liggen laten, un geev mi dorop sehr fründschaftlich sien linke Hand. Sien rechte weer em jo bi Teneriffa afhannen kamen. Un dann haudujiduten wi uns as en poor richtige Gentlemen. Un dorop sä Nelson to mi: „Bitte, bitte, Herr Lorenz, bedecken Sei sik un nehmen Sei gefälligst so man vörleev. Harr ik dor 'ne Ahnung von hatt, wenn Leutnant Sir Knock Him Down dor in sien Gick von de Kaatje Naatje na mien Admiralsschipp röverbringen dee, Gott der mi, denn harrn Sei en Salut von 21 kregen, denn dat bün ik Sei schüllig. Denn ahn de horizontale Peilung un ahn den submarinen Pegel was dat rein ein Ding der Unmöglichkeit west, mit man 74 Kanonen de Sanktissima Trinidad von 137, den dörteinsten Schepewoordi 97 bi Kap Vincent, to nehmen. Wat recht is, mööt recht blieven. Undankbor bün ik nich. De Praxis süll nie vergeten, wat sei de Theorie schüllig is. Un nix is gehässiger un weddersteiht mi mehr as Neid un Afgunst twischen twei Sonnengeniale un Apenköpp, as wi beiden sünd. Man ik denk, de Gelegenheit sall sik noch finnen. Nu kamen Se aver gefälligst en beten neger un vernüchtern sik en beten. Bitte, bitte, Herr Lorenz, stiegen Sei gefälligst vör mi daal, doon S' mi de einzigste Leev un maken man kein Ümstänn, nich?“ „Ein wahrer Gentleman, der Nelson. Ein reeller Gentleman“, sä dunn Herr Block mit einem höchst vörsichtigen Utdruck op jede Sülv. Direkter Krampe harr dat nich beter seggen künnt vör de Kulissen von dat Old Rostocker Stadttheater. Un dorbi seeg he achtungsvull, bewunnerungsvull un erwartungsvull in Peter Lorenzen sien Uulgesicht. „Dor hebben Se en wohres Woort“, seggt Herr Block. „Dat nehm ik sehr goot. En Gentleman wier he. Jedes Loot von em, wat dor noch von na wier. Afgeseihn von dat een Oog un den enen Arm, de dor denn al an Sir Horatio fehlen deden. Un so steeg ik denn na Nelson sien Kajüt rinner un Nelson mi na, un dor vernüchterten wi uns gehörig. Ünner veer Ogen wieren wi, un dunn müsst ik Nelson den Gedankengang von de horizontale Peilung verkloren un wat dat för en glücklichen Griff west wier, de mi op den submarinen Pegel mit den duffelten Sneller hulpen harr. Un dunn kreeg Nelson dat Stillswiegen över mien natürlichen Scharpsinn. Na, ik harr jo nu veel to veel Takt, Herr Block. Ik dee jo nu so, as wenn ik dat nich marken dee. Dorto harr ik veel to veel fienes Geföhl. En Weltmann weit denn ok ümmer gliek, wat he denn to doon hett. Un so stunn ik denn op, Herr Block, un nehm mien Glas un sä: Gestatten Sie gütigst, Herr Admiral, England hat zuerst den Verstand gehabt, den in meinem bescheidenen Geiste jung gewordenen maritimen Gedanken zu begreifen, zu würdigen und zu benutzen. Erlauben Sie gefälligst, Herr Admiral, Old England forever! Dunn harrn Se dat blots sehn süllt, Herr Block, wo dunn Nelson sien een Oog an to lüchten füng. Dunn stöörten wi an un dunn drunken wi ut. Un dunn wier jo nu de Reeg an Nelson. Un ik dacht al, he wöör nu en Toast op den Vagel Griep utbringen, as he de Gläsers wedder vullschenken dee, man dat dee he nich. He lee sien linke Hand op mien Schuller un in den edlen Patriotismus, wo he dunn vull von wier, sä he to mi: Sei mein Freund, Peter. Alle großen Männer sollten Duzbrüder sein. Un dunn schränkelt he sien linken Arm över mienen rechten. Smollis, sä ik, un Wie dutzit, Herr Broder, sä Nelson. Un dunn küssten wi uns beid ierst op de een un dunn op de anner Back. Un so wören wi beid as in Handümdreihen gaude Frünnen un Duzbröders. Sehn Se, Herr Block, wat ik seggen wull. Wi weren beid ok stillswiegens stahn bleven in de Kajüt, Nelson un ik, Hand in Hand. Wöör harrn wi ok nich. Wi föhlten dat beid, dat dat en welthistorische Mogemang wier, Herr Block. Man dat Nelson mi männichmal de Hand drücken dee un Old Fellow to mi sä, un denn drück ik se em wedder un sä: Nelson, mien Junge, verlaat di op mi. Hol den Saalhund ut den Stranne to Lanne. He hett mi all de Fisch opfreten, hett mi ganze Nette reten. Hol den Saalhund ut den Stranne to Lanne. Hol den Saalhund, hol ut den Stranne to Lanne. He hett dat ganze Nett reten, he will uns jo all opfreten. Hol den Saalhund, hol ut den Stranne to Lanne. Hol den Saalhund, hol ut den Stranne to Lanne. Wi will uns hüüt den Röver langen, will uns hüüt den Saalhund fangen. Hol den Saalhund, hol ut den Stranne to Lanne. De Schaulpatron von Rudolf Tarnow. De gnädig Herr op Groot Klamoon wier för sien Dörp ok Schaulpatron un wier kein Fründ von niege Moden un keem dat op de Schaul to spreken un wull sik dor wen twischensteken, denn harr he meistens keinen Gauden. De Herr Baron, de schickt en Baden un lett den Köster tau sik laden. Un disse kümmt. Un Herr Baron, de spreckt mit em as Schaulpatron. Es kommt, mein lieber Klickermann, heut in der Schule darauf an, dem jungen Volk vor allen Dingen viel Katechismus beizubringen. Der Katechismus ist ein Buch, das liest man lange nicht genug. Ich möchte sagen, es ist heute das beste Buch für kleine Leute. Da lernen sie zur rechten Zeit Gehorsam gegen Obrigkeit und hören, dass es hier im Leben muss Herrn und Tagelöhner geben. Wer dies zu Herzen sich genommen, der wird auch in den Himmel kommen. Das andere aber, Klickermann, was man so schwer begreifen kann, wo unsereins selbst Prügel kriegte, Geographie und Weltgeschichte, ist Blech, mein lieber Klickermann, das streichen wir im Stundenplan. Wir müssen immer darauf sehen, die Jungs sollen mal zu Hofe gehen und kriegen später ein Gespann. Und darum mein ich, Klickermann, Geographie und Weltgeschicht, für diesen Mumpitz bin ich nicht. Da machen Sie man Striche über. Wie denken Sie sich das, mein Lieber? Ja, seggt de Oll, das leucht mich ein. Das würd mich auch ganz paßlich sein, denn Geographie und Weltgeschicht, das mocht ich sülvst mein Lebtag nich. Da fraagt ich all mein Daag nichts nach. Doch Katechismus ist mein Flach, in graben und in fienen Fragen, da bin ich hellisch im Beslagen. Das ist mir lieb, seggt Herr Baron, das ist der gute alte Ton und äußerst wichtig für die Alten, noch lange daran festzuhalten. Un nu füng Köster Klickermann von vörn mit Katechismus an un rems de Göörn nu so veel in, as de Pastur nich bäre künn. Eens gauden Daags kümmt tau Klamon de Schaulraat an tau Revision un warrt de Groot-Klamoner Göörn ganz ecklig nu de Lex verhüren. Doch alls geiht gaut. In Schreven schrifft un wat he ehr to lesen gifft, un denn noch tau in Religion, künn ehr de Schaulraat gor nix daun. Nu fröggt he ok na Geographie. Je, ja, je, ja, dor sitten wi. Op Düütschland, op Amerika, de Göörn, de sä nix von na, he künn se all de Reih na fragen, as wier dat Kalf in't Oog nu slagen. Ei, ei, mein lieber Klickermann, dass keiner Antwort geben kann, da muss ich auf den Grund mal gehen. Ich möchte mal den Globus sehen. Wo ist der, lieber Klickermann? De Oll, de kickt em dömlich an. 'N Globus?, fröggt he tögerig. Herr Schulraat, solchen hätt ich nich. Wir sind, wenn ich dies durchgenommen, aus Meckelburg nicht rausgekommen. Oh, seggt de Raat, was muss ich hören? Wie kann man ohne Globus lehren? Der Globus ist das Fundament. Wenn jemand nicht den Globus kennt, dann kennt er auch das andere nicht. Ich mach es dem Patron zur Pflicht, seh ich das nächste Mal hier ein, dann soll mir hier ein Globus sein. Un so wier 't denn mit Geographie un mit de Revision vörbi. Na, Herr Baron, de kickt nich slecht, as dit de Köster em nu seggt. Kreuzbomben, Himmel, Donnerwetter! Dies wird ja wirklich immer netter. Was fällt denn diesem Schulrat ein? Der scheint mir liberal zu sein. Kommt her, die Leute aufzuhissen, wenn die auch nichts vom Globus wissen. Und Klickermann, Sie sollen sehen, der Kerl will uns 'ne Nase drehen, nun will er zur Regierung laufen. Wie kommt's? Ich muss 'n Globus kaufen. Un würklich müsst 'n Globus sien. As Herr Baron mal in Schwerin warrt he na Loorweg Davids gahn, dor seeg he mal so'n Dinge stahn un warrt em na 'n Globus fragen. Der Schulrat war in diesen Tagen bei mir da draußen auf dem Lande. Natürlich wusste nichts die Bande. Nun sollen die Tagelöhnerknaben, was sagen Sie, 'n Globus haben. Es ist ja wirklich unerhört. So lange wird dran rumgelehrt, bis sie zuletzt von all den Grappen, von all dem Blödsinn überschnappen. Was wird so'n altes Dings denn kosten? Na, Davids wiest 'n ganzen Posten. Der kost 10 Mark. Doch der ist besser. Da sind die Länder und Gewässer verschiedenfarbig koloriert und alle Staaten aufgeführt. Hier von Amerika die Staaten. Ich möchte wohl zu diesem raten. Uns Herr Baron, de kickt em an un schüddt den Kopp. Mein lieber Mann, es handelt sich um Groß Klamon, und ich bin da der Schulpatron. Sie aber offerieren da den Globus von Amerika? Amerika, was soll das nützen? Wo wir in Mecklenburg hier sitzen, da muss ich doch für meine Knaben den mecklenburgschen Globus haben. Klickermannsche Gören von Rudolf Koth. Dat weer 45, 46 in Schwerin an Papendiek. He güng 5 Meter vör mi un ik dacht, hoffentlich süht he em nich. Aver he seeg em, bückt sik un steckt den Zigarettenkippen in de Tasch. Ik güng wat fixer, wiel dat ik em överhalen wull, dissen Kierl. Aver he keek sik üm, griende sik un leggt en poor Schritt to. Dämliche Kierl, dacht ik vergrellt. Denn to disse Tiet kennte ik em noch nich. He güng ümmer vör mi her un toletzt noch in't Gymnasium rin, wo ik ok hen wull. In de Tiedung harr stahn, dat sik junge Lüü mellen sullten, de giern Liehrers warrn wullen. Un dat wull ik. De Kierl vör mi wull ok. In dat ehemalige Gymnasium, ierste Döör ünnen links, mellten wi uns. Ludwig Mack, Schmiedgeselle, geev he Naam un Beroop an un wöör denn in en anner Zimmer schickt. Ik will dor nich neger op ingahn, worüm se utgerekent mi würklich nahmen hebben, üm Liehrer to warrn. Aver dat se dissen Smeedgesell nöhmen, dat wunnerde mi doch bannig. Wi kemen tosamen in een Grupp oder Klass, un dor stellde sik denn rut, dat he nix wieder as 'ne eenklassig Landschool besöcht harr. Dor wier mien Middelschool doch woll 'ne anner Grundlaag. Ik harr Engelsch un Französisch liehrt un kunn a plus b in Klammern to'n Quadrat utreken. Dat heet, ik müss dat wedder oppolieren, denn dat mehrste harr ik woll vergeten. Aver he, dat eener, de von Fremdspraken un von Algebra keen Ahnung harr, överhaupt op Schoolkinner loslaten warrn süll, dat wull nich in mienen Kopp rin. En poor ut uns Klass harrn sik tosamendaan un dröpen sik avends to Huus. Mal bi den, mal bi den. Jeder bröcht en poor Stück Holt oder Briketts mit, dormit dat en beten warm wöör in de Bood. Wi leesen uns ut Böker vör, männichmal mit verdeelte Rull. Wenn uns dat Spaaß möök, speelten wi ok 'ne Stell. Eenmal kööm eener op den Infall, wi süllten doch ok mal wat Plattdüütsches lesen. Un so as ik süll wat Passlichet utsöken. Wat sall ik seggen? Ik dacht bi mi, de Geschichten von Köster Klickermann, den ollen meckelborgschen Landschoollehrer, de wieren eerstens lustig un künnten uns tweetens ok al en beten op uns Praxis achtern Katheder vörbereiten. Toeerst wöör de Katechismusstunn leest. Köster Klickermann hett de Fragen indeelt, dat jeder sien wüsst, aver de Superdent fröggt sülven. He fröggt na den tweten Globensartikel, Gott der Sohn. Aver de Jung kreit los: „Ich glaube an den Heiligen Geist.“ As de Superdent em op den richtigen Vers helpen will, seggt de Jung: „Nee, Gott der Sohn geiht mi nix an. Den haut mien Maaster Klickermann. Ik heff mit'n Heiligen Geist to doon. An Gott den Sohn glöövt luten Bohn.“ Un in disse Oort güngen de Geschichten wieder. Liekers wieren in uns Runnen en poor, de höögten sik nich. Dat wieren de Hoochdüütschen. Un Lurwig Mack höögde sik nich. De enen verstünnen nix. Lurwig verstünn duntomal al sehr veel. He fröög uns: „Över wen höögt ji ju?“ „Na, över de Klickermannschen Gören, is doch kloor.“ „Ik bün een dorvon“, sä he. Den Indruck heff ik ok al männigmal hatt. Ik weet nich, welke Düvel mi reden hett, dat ik em disse Antwoort geev. Aver ik bün ümmer 'n beten vörn mit'n Muul. Ik harr dat kuum rut, dor beet ik mi ok al op de Tung. Aver dat wier to laat. Ludwig Maack wier root in't Gesicht. Jawoll, sä he, de Klickermannschen Gören wieren dömlich, dömlich holl worrn. Aver nu, nu süllten wi mal sehn, wat in de Klickermannschen Gören steek. Swapp, smeet he de Döör achter sik to. Ik bün denn ok bald gahn. En halv Johr later harrn wi Prüfung. Ludwig Maack bestünn mit goot. Ik bün ok dörchkamen. Wi verlören uns denn ut de Ogen, ahn dat wi uns wedder verdragen harrn, Ludwig Maack un ik. He kööm ganz fix weg, as Lehrer. Ludwig Maack harr blots seggt, se süllten em man dorhen schicken, wo he bruukt warrn künn. He wöör in Beckhusen bruukt. Un dor heff ik em denn mal eens wedder drapen. Maschien is dor. Von Gerda Uthoff. Nu hollt juch wiss, nu geiht dat swinn in niege Oort un Tiet herin. Dor rattern de Maschinen blank den Över un de Furchen lang. Meihdöscher, Tüftenracker gahn un hebben noch dit un dat bi an. Un de Trecker puffen över't Feld. Dat is, as wier 't 'ne anner Welt. Minsch, stell di üm, Maschien is dor, süss bliffst du heil torüch. Minsch, stell di üm, de Sicht warrt kloor, vörut slah di de Brüch. De Ollen köönt swoor verstahn. Sei sünd mit Plaug un Pierd ümgahn. Bedächtig, düchtig, stuur un tru, de niemoods Oort verjaagt sei nu. Sei hebben dull sik afmaracht, to't Döschen woll 'n Döschsatz pacht. Man Trumpf wier ümmer doch dat Pierd, un nu mit eens verlüert sien Wiert. Maschien is dor, nu möötst du mit, dat s' di nich överraakt. Maschien is dor, nu Minsch, holl Schritt, dien Hand hett sülven maakt. Dat rattert, pufft un larmt un suust, as wenn so'n lütt Fabrik henbruust. Wat jung Lüüd sünd, de freugen sik, de kamen gaut dormit to Schick. De Minschheit wasst up Ierden an, sei bruukt veel Broot, nu hollt juch ran. Man fix, man fix, wat dwingt ji hüüt? Man tau, man tau, ji jungen Lüüd. De Kröpelstruuk von Berthold Brügge. De Baggers harrn mit ehr Keden alls üm un düm wöhlt. Ehr Griepers freten sik in de Ierd un böörten rut, wat ehr vör dat iesern Muul keem. Wat denn noch stünn, schöven de Schüvers bisiet oder wöör ünner de Steen begraven, de de Murers afladen un naast as Hüser wedder upsetten deden. Naakt un gries leet dat de Ierd. Een eenzig Struuk harr dit all överleevt. He steiht nu al en poor Johr lang alleen un verlaten an den Tuun, de de beiden groten Hööf mank de Hüserregen deelt. Snee, Regen un Wind von West, Noord un Ost kriggt he ut eerst Hand. Knurrig Ekenklavens un en poor entwei braken Dacksteen liggen em vör de Fööt. Üm em rüm stahn Mulltuppens. Winters över stöövt Asch dörch sien Twieg un farvt ehr bi nattig Weder root. Männigmal sünd sien Twieg ok blank von Ies oder witt von Riep. Stünn he in en Goorn, wöör he gewiss heegt un pleegt. Över op den Hoff quält sik nüms üm em. Kinner peern em un breken Pietschensteels ut sien Holt. Un lieker blöht de Struuk. He treckt sik alle Johr en witt Kleed ut so veel Blomen an, dat he all sien Kröpeltwieg dorachter versteken kann. Immen danzen un tummeln sik üm den Struuk. De Lünken jubileren von morgens bet avends in den Blomengoorn un schriegen all ehr Fröhjohrslust un Fröhjohrsleev över de Hööf. De Struuk hett sik schöön maakt un grööt mit all sien Pracht na de Finstern rup. Sehn de Minschen em? Ik bün männigmal bang, dat een Daags eener kamen künn, üm den Struuk mit Biel un Spaden dat Leven to nehmen, bloot wiel he sünst mit sien Auto en lütten Bagen üm em maken mööt. Wat heff ik miene Heimat leev, wenn wild is un Wind bruust to Frühjohrstiet, wenn kloor de Sicht up Land un See, wor is se denn so hooch un wiet? Wor süht mien Heimat leivlich ut, wenn ut de slanken Barken telgens breckt dat junge Gröön un swartbunt Veih up wiede frische Wischen treckt. Wat heff ik miene Heimat giern, wenn Sommerdag un Braak de Hebben lücht, wenn 't Koorn riept un de Blomen bleuhn un vör mi up de Lehwark stiegt. Wor is mien Heimat wunnerschöön, wenn ehr de Sünn de letzten Strahlen schickt, wenn hoge Tiet um August vörbi de Wind dörch harvstlich Bläder strickt. Wat heff ik miene Heimat leev, wenn Riep un Snei liggt över Feld un Boom, wenn all dat Leven üm mi rüm liggt deep in sienen Frühjohrsdroom. Adschüüs von John Brinkmann. Du hest mi so veel Fründschaft daan un büst nu so wiet mit mi gahn, dörch Nacht un Dag un dick un dünn. Nu will ik di all, wat goot is, günnen. Ik segg di nu adschüüs. Torecht heff ik wat Origs klöönt. Kann sien, to veel ok för di dröönt. Na, jede Vagel fleut sien Leed so, as he na sien Snabel heet. Ik segg di nu adschüüs. Wi gahn nu all beide hier voneen. Wen weet, wat wi uns wedder sehn? Wen weet, wat du dat tweete Mal ok stiggst mit mi de Landstraat daal? Ik segg di nu adschüüs. Wen weet, wat ik ok Order krieg un wieder gah un wieder stieg. Ik häng mien Handstock an de Wand un schüdd di, Broder, nu de Hand un segg di nu adschüüs.